Tutlayt neẓra abrid-is, asellak-ines d tira. Inebgi n lḥerma n wass-a yefren abrid-agi n tira. Ar deqqal mi ijerreb leḥbus, ar deqqal mi yella d amenzu seg wid yettwaḥebsen di tefsut n 80, ass n 24 di meɣres 80. Yefra-tt di ṛṛay akken ad yaru. Imir ɣur-s, am wakken t-id-nniɣ, d tira i d asellak n tutlayt. Yeddem imru i tikkelt tamenzut deg useggas 85 akken ad d-yessegrew tamedyazt taqbaylit deg yiwen n udlis neɣ deg yiwet n tsegrewt umi isemma Ttif lmut azaglu. Seg imir ur yeḥbis tira, asurif-is d anesbaɣur. Nemlal-it s lferḥ i d aɣ-d-yerra ɣef yisteqsiyen-nneɣ. Wagi d Meqqran Cemmim. Ad ken-neǧǧ akk d uḥric amenzu umi nga isem Tadiwennit d umaru. S lferḥ d ameqqran ihi ara tiliḍ yid-neɣ ass-a, akken ad d-nsukk awal ɣef tudert n umaru, n umyaru, Cemmim Meqqran. Uqbel, amer ad k-in-nessuter ad aɣ-d-tgeḍ kan askazal, une petite évaluation, ɣef umennuɣ ass-a ɣef tnegmit n tmaziɣt ass-a. Ass-agi, imenɣi yewwi-d lḥal ad ibeddel ɣef zik. Zik, adabu di tmurt n Lezzayer, wid i ɣ-iḥekmen, ur ɣ-ǧǧin ara ad d-nemmeslay, ur ɣ-ǧǧin ara ad d-neffeɣ s abrid, ur ɣ-ǧǧin ara ad d-nini ayen nebɣa ɣef wayen i ɣ-yeɛnan. Tura, nessaweḍ-d, nezmer ad nemmeslay, nezmer ad nelḥu, ad neqdec ɣef tmaziɣt, ur ɣ-d-qqaren ara acuɣer. Ɣef wannect-agi i d-yewwi lḥal ad nbeddel tikli. Tikli n ɣas-agi, d acu-tt? Ilaq, am wakken i s-yenna umeddakel-nneɣ Lewnis, zik wa ihedder-itt i wayeḍ, tura ilaq ad d-teqqim di lkaɣeḍ. Ilaq ad tt-nessiweḍ, ad tt-naru, u ad tt-nɣer, ad tt-nesselmed di tmurt-nneɣ, di tmura n Tmazɣa merra. Ladɣa, i wakken ad yili uselmed, i wakken ad tili tɣuri s timmad-is, ilaq ad ilin wid ara yarun. Telliḍ yiwen kečč gar-asen, aṭas n yidlisen, aṭas n tirmiyin i tgiḍ di tira, ama aṭas n taɣulin, ladɣa tamedyazt, d asegrew n yinzan, zik d tajerrumt, tgiḍ lsas ula i tutlayt s timmad-is tajerrumt, d amezruy, txedmeḍ ula d amawal. Ay adra tira ar ɣur-k d ayen ara yessidren tutlayt, ara s-yernun azal i tutlayt, neɣ ayɣer tettaruḍ? Tira, d ayen d-yettɣimin. Awal, ad t-id-tiniḍ ass-agi, azekka-nni tettuḍ. Ad t-id-tiniḍ ass-agi, azekka-nni ur teẓriḍ acu d-tenniḍ. Lemmer neẓra d acu d-nnant tyemmatin-nneɣ ayagi iɛeddan, ur neẓra d acu ɣ-d-nnant, ass-agi nettu-t. Nekkini, yemma, ad tt-irḥem Rebbi, nuqel-d aqerru-s Ṣaleḥ At Ṛeḥma, teḥka-yi-d timucuha. Timucuha sɛant azal aṭas, aṭas. Nekkini ass-agi arraw-iw, ur zmireɣ ad sen-ḥkuɣ timucuha. Ayɣer? Xaṭer ikkes-iyi-ten lweqt. Lweqt deg d-neggra ass-agi, ikkes-iyi arraw-iw, ur zmireɣ ad sen-mmeslayeɣ. Ayɣer ur sen-ttmeslayeɣ ara? Xaṭer tella tilivizyu, yella internet, llant les consoles de jeu, yella lleɛb wayeḍnin deg ara ad dhun. Nekkini ttun-iyi. Ass-agi d warraw-iw ur nettmeslay ara. Ma yella nekkini ur sen-qqareɣ ara i warraw-iw d acu i d-nnan imawlan-iw, d acu ɣ-d-nnan lejdud-nneɣ, ur ten-nessawaḍ ara ar warraw-nneɣ, arraw-nneɣ ad t-ssiwḍen i warraw-nsen akken ad d-yeqqim. D acu i d tifrat-is? Tifrat-is ass-agi, ilaq ad nili di tira, ad nili deg idlisen, ad nili di ssinima, ad nili di tilivizyu, ad nili di mkul mkan. Tagi i d tifrat-is, akken tameslayt-nneɣ ur tettmettat ara, akken tameslayt-nneɣ ad d-teqqim, ad tidir leqrun, leqrun, am akken ddrent akk tmeslayin nniḍen, tmeslayin n leǧnas merra. Ma fehmeɣ, zik, d lkanun i yessawaḍen tasekla, i yessawaḍen timucuha, i yessawaḍen tiqsiḍin, timɛayin, asefru. Ass-a, am akka tenniḍ, lkanun-nni d ayen ifut lḥal, ass-a d adlis, ass-a d tira. Ladɣa tira ass-a, asteqsi, Yedra ad naru s tmaziɣt, ad naru ɣef tmaziɣt. D acu d abrid i ilaqen, d acu ara ɣ-yessufɣen? Tura ad taruḍ ɣef tmaziɣt. Tzemreḍ ad taruḍ s tmaziɣt, taruḍ s taɛrabt, taruḍ s tefransist, s teglizit, s talmanit. Ilha. Ma lebɣi, imdanen merra ad arun ɣef tmaziɣt. Ameɛna i wakken ad d-teqqim tmaziɣt, ilaq ad naru s tmaziɣt. I wakken ad d-teqqim tira n tmaziɣt. Ɣef wayagi ilaq, mer d lebɣi, imdanen merra ad qedcen. Am win yessnen, am win ur nessin. Axaṭer ass-agi, ur newwiḍ ara akken ad d-nini, keččini tessneḍ ad txedmeḍ, kečč ur tessineḍ ara, ur txeddmeḍ ara. Nekkni ur nesɛi ara juge de paix ara iḥekmen akkagi. Keččini tessneḍ, ilaq ad txedmeḍ. D anwa i d juge de paix ɣer-neɣ akken ad ɣ-d-yini akka? D lxedma. D lxedma akked lweqt ara ɣ-d-yinin win yessnen d win ur nessin. Ayen yelhan ad yeqqim, ayen ixuṣṣen ad t-yeǧǧ lweqt. Justement, d aya i bɣiɣ ad k-t-id-ssutreɣ dɣa, yiwen gar yisteqsiyen i d-iteddun, aṭas n tirawin, aṭas n les écrits ass-agi i yellan. Yeḍra Meqqran Cemmim seg wid yebdan tira acḥal aya, yesɛan tirmit tameqqrant, une grande expérience. Yeḍra yeɛǧeb-ak wayen akka yettwarun ass-a, tirawin-agi, les expériences-agi nouvelles, timaynutin di tira, d acu i tenniḍ? Tellzeḍ, ur tellizeḍ ara, ixuṣ, izad? S kra n wayen yettwaxedmen, yelha. Ayɣer yelha? Xaṭer axir win ixedmen ciṭ, wala win ur nexdim ara maḍi. Lemmer ulac win ara ixedmen, d acu f ara nemmeslay ass-a? Win xas lxedma txuṣ, ad nesqedec fell-as, ad nemmeslay fell-as, i wakken lxedma-nni ixuṣṣen ad tt-nṣeggem, ad nernu fell-as. Ma yella ulac win ixedmen lxedma ixuṣṣen, d acu ara d-nini ass-agi? Ulac d acu ara d-nini. Ihi, tajerrumt tamezwarut i d-ixdem Lmulud Mɛemmri, ad t-yerḥem Rebbi, zemreɣ ad k-d-iniɣ ixdem-itt-id deg useggas n 67. D anwa i tt-iɣran, anwa i tt-iẓran di 67? Ulac, mačči aṭas. Ixdem-itt-id kan akkagi s ufus-is. Tajerrumt i d-ixdem tis snat, teffeɣ-d akkagi di tezrigin, ixdem-itt-id deg useggas n 76. Teffeɣ-d di Fransa, tezrigin Maspero. D acu ara d-tiniḍ deg-s? Ad d-tiniḍ tekmel, tekfa. Ala, txuṣ tjerrumt-nni. Netta s yiman-is yenna-t-id, yenna-k nekkni nebda-tt-id, kenwi kemmlet-tt. Degmi, lɛebd ass-agi ur ilaq ara ad d-yini leqdic-agi ixuṣ, ur ilaq ara ad yili maḍi. Aha. Degmi, di tmucuha-nneɣ, teqqar-as yiwet tmeṭṭut: "A Rebbi, efk-iyi-d mmi, ulukan d aɛeqqa lḥemmeẓ, ad sɛuɣ d mmi." Dɣa imi d awal ɣef tira, ma tella tira, ilaq ad yili win ara t-id-iḍefren, ad yili imeɣri, ad yili le lecteur. Yeḍra ass-a, agdud amaziɣ, agdud aqbayli, yeqqar, Meqqran Cemmi? Nekkini ẓriɣ belli wid yeqqaren aṭas ur nesɛi ara, llan wid yesɛan akkagi ciṭ n lḥir deg wul, ḥemmlen ad ɣren imi d tamaziɣt, axaṭer d tameslayt-nsen, bɣan ad tidir, dɣa qqaren. Ulukan s tin n nnif ad ɣren tiktabin d-iffɣen s tmaziɣt. Ma yella ad d-nini akkagi, Leqbayel neɣ Imaziɣen merra qqaren, ur ilaq ara ad neskiddeb f yiman-nneɣ. D lekdeb, ulac aṭas i Leqbayel neɣ Imaziɣen i yeqqaren idlisen d-itteffɣen s tmaziɣt. Ɣef wayagi i d-qqareɣ nekkini, uqbel ad d-aruɣ ungal, un roman, ara ɣren imdanen, ilaq ad d-xedmeɣ ayen s wacu ara lemden amek ara ɣren. Ma ur ssinen ara ad ɣren, ur ssinen ara ad arun, lɛibad ur qqaren ara, ur ttarun ara. Degmi nekkini mazal ur ssawḍeɣ ara ad d-xedmeɣ ungalen akken ad ɣren medden. Deg ṛṛay-ik kečč i yezwaren, d taɣessa, d la structure, d tajerrumt, d les codes, d ilugan n tira, akken ad nessiweḍ imdanen ad arun akka ungalen, ilaq ad nezwir di lmezwir, deg wayen yezwaren. Acuɣer ḍefreɣ abrid-agi? Nekkini ssarameɣ seg wass amenzu mi d-yuki leɛqel-iw akkagi ɣef tmaziɣt, seg wass amezwaru ssarameɣ tamaziɣt ad tt-nesɣer di llakul, mačči ad tt-neqqar kan, ad teɣreḍ isefra n Si Muḥend U Mḥend n zik i d-yura Bulifa, neɣ i d-ijbed Mulud Ferɛun, ad ten-nɣer, xaṭer s trumit i ttwarun, neɣ uran-ten-id s teqbaylit, meɛna s isekkilen n trumit. Nezmer ad nɣer. I wasmi ara d-iḥḍer, ad tt-nesɣer, amek ara tt-nesɣer? Ma ulac lsas, ma ulac taɣessa-agi, amek ara tt-nesɣer? Ma ulac ilugan n tira n tmaziɣt, n tmeslayt-agi irkelli, ma ur tt-id-nbeggen ara akkagi, amek tzemreḍ ad tt-tesɣreḍ keččini di lakul, amek lɛebd ad tt-iɣer? Amek tebna tmeslayt-agi? D annect-agi irkelli i yi-yeǧǧan ad ḍefreɣ abrid-agi, ttnadiɣ ɣef lsas n tmeslayt tamaziɣt, amek tettwabna, i wakken asmi ad d-iḥḍer lweqt ad tt-nesɣer, ad naf amek ara tt-nesɣer. Ttawilat. Allalen n tɣuri-ines. Dɣa imi d awal ɣef wungal, mebla ccek tesɛiḍ isenfaren, tesɛiḍ des projets de roman, ameqqran. Mačči Mačči d yiwet. Mačči d ayagi i ixuṣṣen, am akken i d-ɛeddaɣ deg wawal, nniɣ-ak-d, teḥka-yi-d yemma timucuha, yiwet deg-sent, jebdeɣ-d tikti seg-s, nexdem-itt akkagi, c'est une pièce de théâtre di tesdawit n Tizi Wezzu. Nsemma-yas Iles. Tzemreḍ ad d-tiniḍ d iles amaziɣ. Meɛna mačči d iles amaziɣ i d-neɛna, d iles n wemdan. D iles n wemdan, d acu-t yeɛni? D allal ara tesxedmeḍ akken ad tessemsawiḍ, ad tesqeɛdeḍ lecɣal, ad tesɛuḍ imeddukal, ad tesɛuḍ imawlan lhan. Kečč ad telhuḍ d imawlan s yiles-ik. Dagi ma tesɛiḍ iles ẓiden. Neɣ tzemreḍ ad tesxedmeḍ d allal i wakken ad tesxedmeḍ aɛdawen i yiman-ik, i wakken ad tessemyenɣaḍ imdanen, i wakken ad tesnaɣeḍ imdanen. Degmi iles-agi am ujenwi i iqeḍɛen sya u sya. Ilaq ad tḥadreḍ iman-ik seg-s. D tidet. Hata ɣef acu nekkini iles ttnadiɣ fell-as. Hata. Dɣa imi d awal ɣef ungal, ameqqran, amer ad d-ttutreɣ anwa ungal aneggaru teɣriḍ? Nekkini ungal qqareɣ s tefransist i ten-qqareɣ, mačči s tmaziɣt. Anwa-t? Zemreɣ ad k-iniɣ, ungalen i qqareɣ nekkini, d ungalen yeɛnan tasertit. Tesmenyafeḍ aɣanib n tsertit? Nekkini ttnadiɣ ad fehmeɣ ayen yettwaxedmen di tsertit, s tsertit, i wakken ad ẓreɣ amek teddun lecɣal di tmura, amek lǧens ad yesteɛmer wayeḍ, amek lǧens ad iḥqer wayeḍ. D ayen i ɣ-d-iṣaḍen ar wayagi nekni s Imaziɣen, ur d-iban ara yisem-nneɣ am yisem n leǧnas nniḍen irkelli ɣef tsertit-agi. Degmi i qqareɣ kan idlisen yeɛnan Aṭas tid d wid i ɣ-d-yettwalin d imeɣriyen. Anwa ungal neɣ adlis akka ad sen-tessirmeḍ, ad ten-twellheḍ ad t-ɣren? Aṭas n lecɣal. Zemreɣ ad k-iniɣ ad teɣreḍ adlis n Kateb Yasin, ad t-irḥem Rebbi, L'homme aux sandales de caoutchouc, i d-iheddren ɣef Ho Chi Minh n Vietnam. Zemreɣ ad k-iniɣ ad teɣreḍ adlis n Mulud Mɛemmri, ad t-irḥem Rebbi, Le Sommeil du juste. Mačči d yiwen lḥaṣul. Aṭas n yedlisen i yellan, mer d lebɣi ad ten-nɣer, d acu, lɛebd ilaq ad iɣer u ad ittnadi, ad ifhem amek teḍra yid-neɣ. Meqqran, uqbel ad nsali tadiwennit-agi yellan gar-aneɣ, d acu n teɣri-inek ad d-yekken seg wul, ad tt-tefkeḍ, ad tt-tazneḍ akk i yal Amaziɣ d Tmaziɣt i k-id-yettwalin, i k-id-isellen? Nekkini, d acu ara d-iniɣ i Leqbayel neɣ i Yimaziɣen? Nekkini, ayen d-qqareɣ ayagi iɛeddan. Mer d lebɣi, ur nesruḥuy ara lweqt-nneɣ di rregmat gar-aneɣ. Mer d lebɣi, ma yella ciṭ n tezmert nesɛa, ur tt-nesruḥuy ara di tiyita deg watmaten-nneɣ. Ma yella tazmert nesɛa, ad tt-nesruḥ di leqdic, di lxedma, ɣef tjaddit-nneɣ, ɣef laṣel-nneɣ, ɣef tmeslayt tamaziɣt, u ad tt-nesruḥ, ma ilaq ad tt-nesruḥ, ad tt-nesruḥ deg imenɣi akked udabu. Leḥkem n Lezzayer, nezmer ad nesruḥ lweqt-nneɣ deg imenɣi yid-s. Ma yella gar-aneɣ ad nettnaɣ, ad nesruḥ lweqt-nneɣ, ad nesruḥ tazmert-nneɣ, ad nesruḥ idrimen-nneɣ, mer d lebɣi ur ilaq ara. Tadukli, nḥemmel akk tadukli. Tadukli, nessawal akk ɣef tdukli, meɛna dduklet akk deffir-i, ur ilaq ara. Ma yella ad neddukel, ad neddukel afus deg ufus, aberdi ɣer uberdi. Mačči dduklet akk deffir-i. Tagi mačči d tadukli. Aha. Ad s-neddukel am akken i s-qqaren, afus deg ufus, taɛkumt-nneɣ yellan ad tifsus. Tanemmirt.